Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hmo no kuv ua Yaj Xib Fwb tshaj sawm zoo siab rov qab los ntsib peb sawv daws txhua tus huv tib si nyob rau ntawm Hmoob Radio FEBC. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm hmo no yog ncaj rau hnub tim 7 lub 8 hli ntuj xyoo 2019. Hnub no zoo siab tos txais peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus huv tib si. Tsis hais peb cov uas nyob rau sab teb chaws Amelikas, Australia teb, Fab Kis teb, Canada, los mus rau sab Thaib teb, Los Tsuas teb, Vietnam, Phab Mab, rau Suav teb. Zoo siab tos txais peb sawv daws txhua tus huv tib si los mus nrog kuv thiab peb sawv daws koom ua ib ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub sij hawm los mus nrog sawv daws sib tham ntawd, thaum sawv ntxov peb hais thaum 8 teev mus txog rau 9 teev thiab thaum tsaus ntuj 8 teev mus txog rau 9 teev ib yam nkaus. Zoo siab tos txais peb sawv daws txhua tus huv tib si los mus nrog kuv thiab peb sawv daws koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej peb yuav los mus sib tham sib txhawb zog ntawd kuv xav coj peb thov Vajtswv ua ke tso, es tom qab ntawd peb mam los mus sib tham thiab sib txhawb zog ua ke. Vajtswv Foom Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm hmo no. Thov koj foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus huv tib si. Thov koj zam peb tej kev txhaum huv tib si. Thov koj tus coj peb sawv daws txoj hau kev, es hmo no peb yuav los mus pe hawm koj, kawm koj txoj lus, thiab peb yuav los mus sib tham sib txhawb zog ua ib ke. Vajtswv Foom Tais Ntuj, peb thov muab lub sij hawm ib xuab moos ntxiv li yav tom ntej no tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas xwb. Peb thiaj tuav Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav los tso maiv huam zaj nkauj tias ua neej seev yuj yees tos hnub Tswv Yexus rov los. Thov caw peb sawv daws txoj qab mloog tau zaj nkauj no ua ib ke. Ntuj ni kuv tus Vajtswv, kuv nyob ntiaj teb nrog lub kua muag, tsis muaj tus hlub tsis muaj tus tshua, kuv nim los ua neej kho siab khuav, kuv nim ua lub niag neej seev yees, nyob ib leeg rau lub ntiaj teb, tim kev txom nyem kev ntso kev ntsuag, nrog tej me nyuam nyob hnub dhau hmo, lam ua lub neej seev yees nyob tos txog hnub uas koj nqis rov qab los, los yog txog hnub koj hu kuv rov mus nrog koj nyob sau ceeb tsheej ntuj. Yeej paub ntiaj teb tsis muaj kev hlub, thiab tsis tau lwm tus los hlub kuv, tsis tu siab rau ntiaj teb kev hlub, yuav tos koj tus Tswv Yexus. Lam ua lub neej seev yees nyob tos txog hnub uas koj nqis rov qab los, los yog txog hnub koj hu kuv rov mus nrog koj nyob saum ceeb tsheej ntuj. Yeej paub ntiaj teb tsis muaj kev hlub, thiab tsis tau lwm tus los hlub kuv. Tsis tu siab rau ntiaj teb kev hlub, yuav tau koj tus Tswv Yexus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua, peb twb los mloog Maiv Hum hu ib zaj nkauj hais tias peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no seev yuj yees xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yeej ua neej nyob zoo li no tiag tiag li. Kwv tij, ua Vajtswv tsaug txawm yog peb lub neej yuav nyob seev yuj yees, peb nyob lub neej seev yuj yees ntsia ntsoov Vajtswv, ua ib hnub peb yuav mus nrog Vajtswv nyob. Txawm yog lub ntiaj teb no yuav zoo li cas los xij peem, peb ua Vajtswv tsaug qhov tias ib hnub peb yuav nrog Vajtswv nyob. Txiv tsev Phiaj zoo siab tos txais koj Xeev Vaj Nkauj Tiag nyob zoo tsaus ntuj ua xib fwb ua Vajtswv tsaug uas pub sawv daws tau rov qab los koom Vajtswv txoj lus ua ke. Ua tsaug ntau, ua neej siab dub zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus huv tib si. Niam Nkaj Tuam Thoj Nkauj Tiag nyob zoo os xib fwb, koj puas nyob zoo thiab? Kuv nyob zoo ua dog ua dig thiab, ua Vajtswv tsaug uas tseem muaj txoj sia nyob los txog rau hnub no na. Tuaj siv lub npe Nyab Laj xwb Nkauj Tiag zaj nkauj hu tau zoo kawg li thiab ua Vajtswv tsaug. Caum Vwj Nkauj Tiag nyob zoo os xib fwb, nyob zoo rau koj. Me Xuas Yaj Vam Tswb Nkauj Tiag nyob zoo nej txhua tus na, ua tsaug ntau os. Zoo siab uas koj los nrog peb sawv daws koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Yaj Xoo Npas Nkauj Tiag nyob zoo os xib fwb, nyob zoo rau koj. Dej Siab Xyooj Nkauj Tiag haib xib fwb nyob zoo rau koj. Vaj Mais Niam Ntxoov Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, hmo no tau los koom koj kawm Vajtswv txoj lus dua, ua tsaug ntau na. Niam Nkaj Tuam thiab Sawm Yaj nrog rau 16 leej uas nej tau los nrog kuv koom ua ke rau lub sij hawm hmo no. Meej Xoo Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Ntxoov Sij Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, hnub no koj tuaj, koj kuaj mob puas zoo me ntsis? Kuv tsis tau mus kuaj na, rau qhov tias mus kev muaj ntsis deb thiab ces kuv muaj ntsis sab tsawv thiab hnub no kuv ces cia li pw ib hnub li no xwb, saib puas muaj zog me ntsis no ces thaum uas yuav tsaus ntuj no zoo li ib nyuag muaj zog me ntsis ces kuv thiaj los nrog peb sawv daws tham live li no xwb no na. Saib nej Tsab Nkauj Tiag nyob zoo os xib fwb, nyob zoo rau koj. Kev hlub muaj nqis zoo siab tos txais koj. Yeeb Tshav Nkauj Tiag nyob zoo os xib fwb, hmo no dua. Os xib fwb, kuv zoo siab uas tau rov qab pom koj dua ib yam nkaus ntawd, ua ib siab Nkauj Tiag nyob zoo na xib fwb, koj puas nyob zoo? Kuv nyob zoo thiab os. Xyooj Zoo Nkiag Nkauj Tiag xib fwb, kuv yog ib tug uas qaug zog heev li, qaug zog heev li kawm Vajtswv tej lus tsis nkag siab li, thov Vajtswv pab rau kuv. Ua li ntawd peb mam thov Vajtswv rau koj no na. Kab Yaj zoo siab tos txais koj, nrog rau Yeej Hlub Yaj Yaj Nkauj Tiag haib nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Vwj qaug zog kawg li no na Nkauj Tiag, nyob zoo hmo no xib fwb, nyob zoo rau koj. Es lub npe tias qaug zog xwb, vam tias koj yuav tsis qaug zog no na. Nyob zoo Thaub Ntxuam Yaj zoo siab tos txais koj. Hmoob Lis Nkauj Tiag nyob zoo tsaus ntuj, nyob zoo rau koj. Txooj Tub Vwj, Tub Tsis Paub nyob zoo rau nej sawv daws txhua tus huv tib si. Lub neej kho qub tsheb, Duas Li, Ka Tsi Lis na, Ka Tsi Lis thiab Muaj Koob, Le Tshau Tshu, nej cov npe Nyab Laj kuv nyeej tsis tau li no na. Zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus huv tib si thiab. Muaj Koob Nkauj Tiag xib fwb, tau peb hmo no tsis hnov koj qhia, nco txog koj heev kawg li. Kuv yeej los qhia ib xwm nag hmo kuv los yeej los qhia rau peb sawv daws thiab no na. Tub Kuam Ham zoo siab tos txais koj. Leej Yaj Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, xib fwb zaj nkauj hu tau zoo kawg nkaus li, ua tsaug ntau no na. Xeeb Xyooj thiab Xa Nij Tsaab Nkauj Tiag xwb, hmo no muaj kev txhawb zug dab tsi os? Hmo no yuav qhia txog niam txiv thiab me nyuam ntxiv txuas rau nag hmo no na. TMS Meej Xeem Thoj Nkauj Tiag, Meej Xeem Thoj Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Niam tsev Phiaj Yaj Nkauj Tiag nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj na mog. Vaj Mais Niam Ntxoov Nkauj Tiag Zaj nkauj hu tau txhawb zog kawg li ua tsaug ntau Paj Sua Thoj koj tias nyob zoo xib fwb, Tsi Nas Xyooj koj tias nyob zoo rau koj xib fwb, nyob zoo rau koj. Ka Chi Lis koj tias nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Ka Chi Lis kuv nco tsis tau koj puas yog tus uas nyob rau ntawm Milwaukee, Wisconsin teb chaws Amelikas no na. Tub Kaw Ha koj tias nyob zoo tsaus ntuj xib fwb, nyob zoo rau koj. CC Tim zoo siab tos txais koj. Xeem Yaj, ntxhais Xeem Yaj koj tias nyob zoo tsaus ntuj xib fwb, nyob zoo rau koj. Lub neej kho qub tsheb koj tias nyob zoo, Cuab Liam Thoj koj tias nyob zoo tsaus ntuj rau koj xib fwb. Koj mus ntsib doctor li cas lawm? Kuv mus tsis tau, kuv tseem tsis tau mus, ntshe tsuas yog tag kis tej ntawd kuv mam mus kom kuv muaj zog me ntsis tso kuv thiaj tsav tau tsheb mus no na. Nyuam Hmoob Thoj koj tias nyob zoo xib fwb. Tsheej Tub Thoj koj tias nyob zoo xib fwb. Nkauj Hmoob Kws koj tias nyob zoo xib fwb. Nyob zoo rau nej sawv daws txhua tus huv tib si. Txooj Tub Vwj koj tias xib fwb, hmo no kuv mus koom nrog lawv lub ntees ploj ntees tuag, kuv tseem nyob ntawm lub ntees os xib fwb, mloog zaj nkauj no mas nyuaj siab heev kawg nkaus li. Ua ntawd thaum koj nyob ntawm ntees ploj ntees tuag ces koj muab kuv qhov live no tso rau lawv sawv daws tau mloog ua ke thiab no na. Nrog Hmoob Lis zoo siab tos txais koj. Ntxoov Xyam Muas koj tias nyob zoo xib fwb. CCT koj tias nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Niam Looj Ceeb zoo siab tos txais koj, koj tias nyob zoo xib fwb, koj nrog thov Vajtswv pab rau kuv pawg ntseeg qaug zog heev kawg nkaus li lauj. Peb mam li thov Vajtswv pab rau koj. Paj Nyiag Xyooj zoo siab tos txais koj. Mas Yaj, Tsav Yaj zoo siab tos txais koj. Paj Yaj Yaj koj tias nyob zoo xib fwb. Yoov Yeev Lis Laus Thuam niam tsev Phiaj koj tias xib fwb, ob hnub no tsis tau los koom koj lawm, zoo siab hmo no tau los koom koj kawm Vajtswv txoj lus. Vajtswv foom koob hmoov rau koj, ua tsaug ntau no na. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv pom tau tias sawv daws yeej tuaj coob kawg nkaus li lawm ces kuv los mus hais nej cov npe tsis yeej li lawm. Yog li ntawd thov kev zam txim ntau ntau ntawm nej sawv daws txhua tus, kuv puav leej pom nej tag nrho huv tib si. Rab Qheev Reej Yaj tib cas lwm, koj tias nyob zoo os xib fwb, nyob zoo rau koj, ntev ntev lawm kuv tsis tau pom koj li lawm. Koj puas noj qab nyob zoo thiab ntu no koj nyob rau qhov twg lawm no na? Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj los thov Vajtswv txhawb nej sawv daws lub dag lub zog no na. Ok, Mani Niam Yeeb koj tias nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj, zoo siab rau peb sawv daws tos txais peb sawv daws txhua tus. Wow, kuv tsis nco qab saib twb 100 thiab peb leeg lawm no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv los hais lus tos txais peb sawv daws li no, yuav tso ib zaj nkauj ntxiv rau peb sawv daws tau mloog thiab. Zaj nkauj no yog tus uas siv lub npe hu ua, kuv nco tsis tau lub npe lawm no na. Maiv Xwm Xyooj no na. Zaj nkauj hais tias tshwm sim los nyob hauv lub qab ntuj. Thov caw peb sawv daws txoj qab mloog tau zaj nkauj no ua ib ke. Peb tshwm sim twb nyob qab ntuj, txhua leej txhua tus los yeej rau peb txom nyem, tsis muaj ib tug kws yuav nyob kav sab lug. Lub neej tsaus ntuj nyob ntsug txuj kev txom nyem. Peb tshwm sim nyob nplaj teb, nas txiv tuaj tseg me nyuam nrog ua ntsuag, peb txiv nkawm los ib tug tuaj tseg ib tug, ceeb yuav sib ncu ua rau lub kua muag lug. Txawm zoo li cas los txhob tag kev ca sab, tseem tshuav ib tug kws yuav pab tau koj. Tus ntawd yog Tswv Yexus, tus kws muaj txuj kev hlub. Peb tshwm sim lwm nyob qab ntuj, txawm tshwm sim ntawm nyob nplaj teb. Txawm yog yuav ntsib hav hav tau txhua yam lus, los muaj ib hnub tej ntawd yuav pluag moo tag. Vim lub nplaj teb hnub tsuag nyob ib vuag xwb. Txawm zoo li cas los txhob tag kis caj sab, tseem tshuav ib tug kws yuav pab tau koj, tus ntawd yog Tswv Yexus, tus kws muaj txuj kev hlub. Yog koj ntseeg Tswv Yexus, yuav tau nyob keeb sab lug. Yog koj ntseeg Tswv Yexus, yuav tau txuj saib txhis. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb twb mloog ib zaj nkauj tas los lawm, zaj nkauj no hais tias, yog peb los ntseeg tus Tswv Yexus yuav zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua tus huv tib si. Zoo li peb nyuam qhuav los mus sib tham xwb ces lub sij hawm twb dhau mus ntau kawg nkaus li. Mas nyob ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov txim nej sawv daws thiab, lub sij hawm mus sai kawg nkaus li. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, mas peb nrog lub sij hawm sib txeeb ua neej xwb. Ib xyoos laus lawm ib ntsis li na, kuv saib peb nyuam qhuav noj peb caug tas li xwb lauj. Kuv saib peb nyuam qhuav ua koob tsheej nco Yexus los yug tas, peb nyuam qhuav ua koob tsheej Easter tas xwb, tiam sis tam sim no twb mus rau lub 8 hli ntuj lawm. Es cas kuv lub sij hawm lub hnub yug pib los ze zuj zus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no yog kuv tus ntxhais hlob li hnub yug. Nws yug hnub tim 7 lub 8 hli ntuj, xyoo 1992. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, 27 lub xyoo uas nws muaj hnub nyoog tshwm sim los rau hauv lub ntiaj teb no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv tus ntxhais ntawd yug hnub tim 7 thaum 1 moos 58 nas this. Lub sij hawm uas yug ntawd yog lub sij hawm ntuj nag. Lub caij ntuj nag zoo li peb niaj hnub nim no thiab. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum ntawd peb nyob pem toj siab xwb, mas peb nqes pem toj siab, peb muab kuv poj niam kwv pem toj siab los mus vim nws yug poj niam, yug me nyuam tsis tau ces peb kwv kuv poj niam los mus. Mas nyuaj kawg nkaus li nws, ces peb coj mus txog rau ib lub hoo maum mws ces lawv tias lawv kho tsis tau. Ces lawv thiaj xa mus rau ib lub hoo maum uas yog cov hoo maum hauv kheem. Lub hoo maum hauv kheem no lawv hais tias lawv kho tau, tab sis lawv tias yuav tsum tau muab phua xwb. Thaum hnov li no kuv yeej tu siab tshaj plaws li. Kuv xav tias, o, yog li ntawd, txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum zoo li no mas yus xav ntau yam kawg nkaus li thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txaus tu siab. Tab sis tsis ua cas, peb tso siab rau Vajtswv. Kuv tseem nco tau tias lub tsheb uas hoo maum ntawm lub hoo maum mws xa mus rau lub hoo maum kheem. Qhov tseeb tiag peb nyob rau lub kheem uas hu ua Lam Paas. Tsis thaj maum yuav xa mus rau lub hoo maum uas nyob rau lub xeev Phaj Yaus. Kuv hais rau tus nais tsav tsheb tias ua cas koj tsis xa mus rau Lam Paas, nws tias mus tsis txog Lam Paas lawm, koj tus poj niam tuag. Ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus li. Tab sis ua Vajtswv tsaug uas lawv xa mus txog rau lub hoo maum ces kuj zoo lawm. Au, Kas Tshas Lis, koj tias kuv tus yug xyoo 92 hnub tim 7 lub 8 hli ib yam li koj tus. Yog ntawd txhais tau tias hnub no yog nws li birthday rau koj lawm no lauj puas yog? Koj tus ntxhais lawm lauj puas yog? Hnub no kuv tus ntxhais nyob rau New York, nyob rau New York, ces peb tsis muaj sij hawm coj nws mus noj mov ib pluag. Kuv hais rau tus ntxhais, tsis muaj sij hawm coj nws mus noj mov. Nws nyob nws rau ib lub teb ib lub chaw deb deb li lawm, tsis muaj sij hawm sib ntsib, tsis muaj sij hawm sib pom, tsis muaj sij hawm tau zaum tham mus ua ke. Tiam sis ua Vajtswv tsaug lub ntiaj teb no muaj tej technology ntau, es peb sawv daws thiaj li tseem tau sib tham tim ntsej tim muag ua ke. Ua Vajtswv tsaug. Kuv tus ntxhais thiab kuv yug tib lub hlis. Kuv yug hnub tim 25 lub 8 hli no ib yam nkaus thiab. Ces ntawm txhua lub xyoo peb thiaj li yuav los mus nco txog birthday rau wb ob txiv tub tag nrho. Kuv tus ntxhais hlob yug hnub tim 7 lub 8 hli ntuj. Kuv yug hnub tim 25 lub 8 hli ntuj. Kuv poj niam yug hnub tim 20 lub 9 hli ntuj. Kuv tus ntxhais ntxawm yug hnub tim 13 lub 10 hli ntuj. Ces kuv tus tub ntxawg yog yug lub 5 hli ntuj hnub tim 2, thiab tus tub hlob yug hnub tim 13 lub 12 hli ntuj. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv kuj pub kom peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no los txog rau hnub no, es ua Vajtswv tsaug xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yuav tso ib zaj nkauj uas hais ntsig txog ib teev kua mis. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum mloog zaj nkauj no kuj xav txog yus niam uas yug yus lawv zoo li cas. Thov muab zaj nkauj no tso rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau lub sij hawm hmo no. Thov cia peb sawv daws txoj qab mloog tau ua ib ke. Tus muaj pub koj nyob rau hauv plab tau cuaj lub hli, yoo ntshai yoo nqhis, vim noj dab tsi ho noj tsis tau. Qaug zog zuj zus los ua tiag ua vim yog hlub koj txaus siab tib txhua yam. Tus muaj sib nrog, sib ntshaw sib txoj sia los caw koj, mob plab npaum cas los ua tiag ua vim yog hlub koj. Plhws koj ntshua ntshis, ntshai tsam koj mob koj tsis xis na. Niam txhawj koj txhua hnub. Ua kab ua noog caw koj kom loj hlob, ntuj teb tag hmo niam yeej tsis tau so. Niam yoo ntshai yoo nqhis vim koj. Ib teev kua mis uas ntws los yug koj, txog niam lub tag lub zog npaum cas. Tib tshaj tib nag tib txoj kev txom nyem, yog xav txhawb koj txoj kev txawj ntse. Hlub niam hos mog, hlub tag koj txoj sia ua ntej yuav tsis muaj niam. zoo. Ua kab ua noog txawm koj koj loj hlob, tus tes tag hmo niam yeej tsis tau so. Niam yoo tshaib yoo nqhis vim koj. Ib teev kua mis ua ntws los yug koj, txhob niam lub dag lub zog npaum cas. Tib tshaj tib nag tib txoj kev txom nyem, yog xav txhawb koj txoj kev txawj ntse. Hlub niam mog, hlub tag koj txoj sia. Ua ntej yuav tsis muaj niam. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb twb mloog ib zaj nkauj tas los lawm es yog li ntawd lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub Vajtswv txoj lus ua ib ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj muaj Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm ko thov caw koj nrog kuv nthuav thiab peb saib ua ke. Kuv ntseeg thiab cia siab tias yam uas hmo no peb yuav kawm ua ke qhov no yuav txhawb tau koj lub dag lub zog, thiab yuav pab kom peb txawj to taub Vajtswv txoj lus ua ib ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua ntej peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub Vajtswv txoj lus ua ke no, kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws thov Vajtswv ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm hmo no peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm paub koj txoj lus ua ke. Peb thov muab lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas xwb. Vajtswv, peb thiaj ua koj tsaug thiab qhuas koj, koj yog peb tus Tswv thiab yog tus puv npo ib puas tsav yam koob hmoov. Vajtswv, peb thov muab lub sij hawm ntxiv mus no tso rau koj ua tus coj saib xyuas, thov koj yog tus tiv thaiv, koj tus txhawb peb lub dag lub zog thiab pub tswv yim laj lim plab plawv rau peb xwb. Peb thiaj ua koj tsaug thiab qhuas koj txhua yam, peb thov los ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nag hmo peb tau los mus kawm hais ntsig txog hais tias yus ua niam ua txiv peb yuav ua li cas rau peb tej me nyuam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav ua li cas rau peb tej me nyuam, koj yuav coj li cas rau yus tej me nyuam? Vajtswv txoj lus yeej qhia tseg tias nej cov uas ua niam ua txiv, nej tsis txhob lam tau lam zes nej tej me nyuam, tsam lawv tsis pom qab yuav xav li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no yog koj xyeej, koj muab zaj uas peb tab tom yuav kawm ua ke no coj mus share rau lwm leej lwm tus, kom cov uas koj paub lawm los nrog peb thiab kawm ua ib ke. Vim hais tias hmo no kuv yuav los mus hais ntsig txog tias kev qhuab qhia me nyuam ne, peb yuav ua li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav pab peb, Vajtswv yuav txhawb peb sawv daws lub dag lub zog kom peb txawj ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag los ntawm qhov uas peb yuav los qhuab qhia peb tej me nyuam zoo li cas. Es peb cov me nyuam ne, lawv yeej tawv tawv ncauj kawg nkaus li los muaj, cov uas mloog mloog lus los yeej muaj, cov uas yeej los pug ib nrab xwb los yeej muaj li. Koj cov me nyuam mas muaj cov uas hais lus twm yus nkaus xwb los muaj li lauj, cov ib nyuag npau es khiav li lawm xwb los yeej muaj coob kawg nkaus li. Yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws kawm ua ib ke. Es kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj xwb. Tus uas siv lub npe hu ua Las Thi Liam no na, koj sau ntawv Nyab Laj xwb ces kuv yeej nyeem tsis tau li. Yog piv xam tias ho muaj ib tug nyob rau hauv no pab txawj txhais, koj ho pab muab txhais rau peb sawv daws tau mloog ua ke saib nws hais li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv yuav coj peb los mus saib ua ke hais ntsig txog kev qhuab qhia me nyuam, es peb yuav qhuab qhia peb cov me nyuam li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov me nyuam coob leej ntau tus yeej tsis mloog niam mloog txiv lus kiag li los muaj, tiam sis kuj muaj coob leej ntau tus uas mloog mloog kawg nkaus li los muaj thiab. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws, Kuv tseem tab tom tos hais tias saib nej yuav txhais cov uas paub ntawv Viet Nam no na, koj puas pab txhais tus uas siv lub npe hu ua Las Dib Lias no na. Las Dib Lias yog ib tug ntxhais os, mas nws sau ntawv Nyab Laj xwb ces kuv nyeem tsis tau no na. Nej leej twg paub no ces ho pab muab txhais rau kuv mloog thiab no na. Ok, kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav los mus kawm ua ib ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Ok, CC Tin koj tias xib fwb nws tsis yog cov ntseeg os. Ok, nws hais li cas? Ok, Dau Kuang Chin no los hais tias nws sau ib tug neeg lub npe xwb. Ua tsaug ntau na. Peb los mus saib ua ke tias qhia tej me nyuam raws li Vajtswv txoj lus. Peb yuav los mus qhuab qhia peb tej me nyuam zoo li cas? Vajtswv txoj lus kom peb los mus qhia peb tej me nyuam raws li Vajtswv txoj lus ntawm Kev Cai tshooj 6 nqe 2. Vajtswv txoj lus hais no tias mas nej thiab nej tej me nyuam xeeb ntxwv thiaj yuav hwm thiab paub ntshai Vajtswv uas yog nej tus Tswv mus tag nej sim neej, yog qhov uas tuav rawv nws tej kab ke thiab nws tej lus nkaw uas kuv muab cob rau nej, kom nej thiaj muaj txoj sia nyob ntev dhawv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb lub hom phiaj uas peb yuav qhuab qhia peb tej me nyuam no na. Lub hom phiaj uas peb yuav los mus qhia peb tej me nyuam yog qhov uas yuav qhia kom lawv paub hwm Vajtswv. Qhov loj tshaj plaws no na, qhov loj dua ntais kom lawv yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Peb ua niam ua txiv peb yuav qhia peb tej me nyuam li cas? Qhia kom peb cov me nyuam paub yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig. Nco ntsoov hais tias yog leej twg tsis tau yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig, tus ntawd yuav nkag tsis tau rau Vajtswv lub teb chaws kiv li na. Mathais tshooj 7 nqe 21 txog 23 ntawm no thiaj li qhia rau peb paub hais tias peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis yog txhua tus uas hu tus Tswv ua tus Tswv, tus Tswv xwb ces yuav tau nkag mus rau hauv Vajtswv teb chaws, lossis yuav tau mus nrog Vajtswv nyob. Yog li ntawd, peb txhob tso siab qhov uas hais tias yus cov me nyuam yug los hauv tsev neeg uas ntseeg es yuav tau nrog Vajtswv nyob tas tus li, tsis yog li ntawd no na. Tus uas yuav tau nrog Vajtswv nyob tus ntawd yuav tsum yog tus uas ua raws li leej txiv lub siab nyiam, ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Qhov uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam lossis leej txiv lub siab nyiam ntawd yog qhov uas lees yuav tus Tswv Yexus ua tus Tswv Cawmseej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los mus saib Vajtswv txoj lus qhov no. Vajtswv txoj lus qhov no peb yuav tsum tau qhia peb cov me nyuam yam tsawg kawg nkaus kom lawv paub Vajtswv meej, kom lawv yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig no na. Nco ntsoov tias txoj kev yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig lossis qhov uas lawv lees yuav tus Tswv Yexus ua lawv tus Tswv Cawmseej mas yog ib qhov uas zoo kawg nkaus li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb li kev qhuab qhia me nyuam, qhia kom me nyuam txais yuav tus Tswv Yexus ua tus Tswv Cawmseej, kom me nyuam paub tias Vajtswv yog tus uas zoo li cas, kom me nyuam paub tias tib neeg yog neeg txhaum, nws yog neeg txhaum, nws pab tsis tau nws tus kheej ntawm sab kev ntseeg, kom nws lees yuav Tswv Yexus ua nws tus Tswv Cawmseej, kom nws paub tias Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig theej nws lub txhoj. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thaum nws lees yuav tus Tswv Yexus ua nws tus Tswv Cawmseej lawm, qhia kom nws paub hais tias nws yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus, qhia kom koj cov me nyuam paub ntseeg Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, mloog Vajtswv txoj lus, qhia kom koj cov me nyuam paub thov Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, qhia kom koj cov me nyuam paub nyeem Vajtswv txoj lus no na, paub tso siab rau Vajtswv txoj lus, paub mloog Vajtswv txoj lus. Tsis tas ntawd qhia koj cov me nyuam kom lawv txawj thov Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhia kom me nyuam paub kawm ntaub kawm ntawv rau siab ntso ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no. Kwv tij neej tsa sawv daws, yam uas tsim nyog peb yuav tau coj los mus qhia rau peb cov me nyuam, koj mloog na. Peb cov me nyuam peb yuav tsum tau los mus qhia ua ntu zus no na. Qhov tseeb tiag yeej muaj ntau yam uas peb yuav los mus saib ua ke, tiam sis kuv xav coj peb los mus saib tej tus qauv ua ib ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zaj uas peb yuav qhia ne yog dab tsi? Hom phiaj yog qhia ua dab tsi? Thawj yam uas koj yuav tau qhia rau koj cov me nyuam pib qhia txog hauv paus kev ntseeg zuj zus rau lawv. Lub hom phiaj uas qhia zaj no rau koj cov me nyuam no na, qhia kom lawv paub hais tias lawv yog neeg txhaum, lawv pab tsis tau lawv tus kheej. Kom lawv paub tias nuj nqes ntawm txoj kev txhaum yog kev ploj kev tuag xwb. Qhov ob tuaj koj yam koj yuav tsum qhia yog hauv paus kev ntseeg ob. Qhov no qhia kom lawv ruaj siab rau txoj kev dim uas muaj nyob hauv tus Tswv Yexus lawm no na. Koj mloog zoo zoo os, tej zaj uas kuv muab coj los tso rau no tias seb puas ntxim nyog qhia koj cov me nyuam. Qhov peb qhia txog kev thov Vajtswv, qhia kom me nyuam paub cia siab rau Vajtswv ntseeg ruaj yam uas yus thov Vajtswv ntawd. Ib txhia me nyuam thov Vajtswv ua cai vim koj thov ua cai xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog ntawd peb li kev qhia me nyuam, qhia kom me nyuam paub tso siab rau Vajtswv, qhia kom me nyuam thov Vajtswv, mloog Vajtswv lub suab. Qhov plaub yog qhia kom me nyuam nyeem Vajtswv txoj lus lossis kawm Vajtswv txoj lus. Qhia kom me nyuam ruaj siab rau hauv txoj kev, rau hauv Vajtswv txoj lus, kom lawv ruaj siab tias Vajtswv txoj lus hais li cas lawv yeej muaj tseeb li ntawd. Qhov no yog yam uas peb yuav tau qhia no na. Tsis tas li ntawd, qhov tsib tuaj yam uas koj yuav tau qhia, qhia txog tus ntseeg lub neej. Qhia kom me nyuam txawj ua lub neej raws li Vajtswv txoj lus. Qhia kom me nyuam mloog Vajtswv txoj lus es hwm Vajtswv txoj lus, ua raws li Vajtswv txoj lus es me nyuam lub neej thiaj yuav kaj siab nrhiav ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tej no yog tej uas peb maj mam yuav qhia zuj zus zuj zus mus lawm yav tom ntej. Qhov rau uas kuv muab tso rau no yog qhia kom me nyuam paub pub nyiaj rau Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, niaj hnub nim no peb cov ntseeg uas yog cov ntseeg Hmoob mas muaj ntau qhov pawg ntseeg peb tsis paub pub nyiaj rau Vajtswv. Peb cov me nyuam los tsis paub pub nyiaj rau Vajtswv vim peb tsis qhia rau me nyuam tias cov nyiaj txiag ntawd peb yuav tsum muaj ib qho pub rau Vajtswv ua Vajtswv tug. Qhov tseeb tiag nyiaj txiag txhua yam yog Vajtswv li lawm no na. Qhia kom koj cov me nyuam paub li ntawd. Yog me nyuam ncaj ncees rau Vajtswv qhov ntawd ces Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau lawv xwb li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog lawv tus me nyuam ncaj ncees rau yam uas lawv muaj ntawd no na, ncaj ncees rau tej nyiaj txiag, ncaj ncees rau kev pub rau Vajtswv. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhia kom lawv paub tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau lawv xwb xwb li, yog lawv tso siab rau Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv cia siab hais tias txhua yam uas peb qhuab qhia peb tej me nyuam yuav pab tau peb cov me nyuam kom lawv txawj ua lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag. Peb cov uas ua niam ua txiv yuav tau nyob kaj siab lug. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, no yog kev qhuab qhia peb tej me nyuam, qhia kom me nyuam paub ntseeg Vajtswv, qhuab qhia kom me nyuam nquag ua noj ua haus, tsis txhob ua neeg tub nkeeg, tsis txhob mus ua laib, tsis txhob mus ua neeg liam li ub liam no. Tiam sis qhia kom me nyuam ua neej tsim txiaj, ua neeg tseeb hab. Peb cov Hmoob ntawm peb cov ntxhais no mas yug kiag los yog me nyuam ntxhais xwb. Rau xya xyoo xwb peb cov Hmoob uas nyob rau toj siab na, rau xya xyoo xwb ces peb yeej qhia lawv ua noj ua haus li lawm lauj. Ib txhia peb niam thiab txiv mas niam yog tus uas yuav tsum xub qhia me nyuam chob koob tshaj plaws li ntag. Ces niam ua paj ntaub ntxhib, me nyuam ua paj ntaub ntxhib, niam ua paj ntaub mos, me nyuam ua paj ntaub mos, rau qhov tias me nyuam kawm ntawm niam los nkaus xwb. Tos Hmoob hais lo lus paj lug tias noj nceb yuav tsum taug cav, yuav poj yuav sev yuav tsum saib neej saib tsav. Vim yog me nyuam kawm txhua yam los ntawm leej niam nkaus xwb, tus hlob tus yau li no na, leej niam yog tus nais khu ua qhia ntag. Kwv tij neej tsa sawv daws, thaum peb qhia peb cov me nyuam koj mloog zoo zoo na, qhia kom lawv paub Vajtswv meej meej. Ok, thaum lawv paub Vajtswv meej li no lawm, qhia kom lawv txawj ua lub neej muaj ob seem xwb, qhia kom lawv paub ntseeg Vajtswv. Thaum lawv tso lub ntiaj teb no tseg lawm, peb yuav mus nrog Vajtswv nyob. Thaum peb tso lub ntiaj teb no tseg lawm, peb yuav tsis khuv xim ib yam dab tsi. Yog koj tseem tab tom ua business, lossis koj tseem tab tom tsav yooj los xij peem, koj tseem ua dab tsi los xij peem, hnub peb tso lub ntiaj teb no tseg lawm yuav mus nrog Vajtswv nyob xwb. Peb yuav tsis khuv xim tej ntawd li. Es yog li ntawd qhia peb tej me nyuam kom lawv paub ntseeg Vajtswv, lawv paub tso siab rau Vajtswv thiab lawv txawj ua lub neej dawb huv pub rau Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv hnov kwv xwb, Doctor Txawj Teeb thiaj li qhia tias qhov koj ua neeg nyob ntiaj teb no mas koj yuav tsum tau วางแผน mus li, zoo li tag koj tiam neej li no li no na. Tiam sis ua lub neej zoo li uas koj tsuas nyob txog tag kis xwb. Thaum kuv mloog nws piav li no txhawb kuv lub zog kawg nkaus. Koj วางแผน ua neej no ces วางแผน kawg nkaus, cuag nkaus li koj yuav tsis txawj tso lub ntiaj teb no tseg li no na. Tiam sis qhov uas koj ua lub neej no ces koj yuav tsum tau nco ntsoov tias kuv ua lub neej zoo li tag kis uas kuv yuav tso lub ntiaj teb no tseg. Yog koj xav tias ua ntshe tsam tag kis kuv tso ntiaj teb no tseg, yus mas ua zoo tshaj plaws li na. Ua lub neej mas ua zoo tiag tiag li lauj, ua lub neej dawb huv lauj, ua lub neej ncaj ncees lauj, xav ua lub neej kom zoo li. Zoo li ob peb hnub uas dhau los no kuv muaj sij hawm mus qhia peb cov niam tsev txiv tsev cov coj, kwv tij neej tsa sawv daws. Qhov koj xav ua neeg zoo, kuv hais rau lawv tias yog koj xav hais lus zoo rau koj tus poj niam vim tias kuv pheej mus pam tuag xwb ces feem ntau mas lawv hais no tias xib fwb, peb tsis tau ib lo lus li os. Ces thiaj li ua rau txoj kev xav no los tshwm los rau kuv lub neej tias yog li ntawd yuav ua cas lawv thiaj tau ib lo lus mas. Qhov uas yuav tau ib lo lus ntawm tus tuag no ces txhais tau tias koj yuav tsum sib zog hais lus kom zoo tshaj plaws li na. Hmo no ua ntej uas koj yuav tsaug zog ces hais lus kom zoo tshaj plaws rau koj tus txij tus nkawm. Ib leeg hais rau ib leeg hais tas lawm es tsaug zog kiag lawm lauj, tag kis sawv los tseem muaj siab nyob, tag kis wb mam rov qab hais dua. Tiam sis tag kis sawv los es tuag lawm no los kom pom hais tias yus twb hais tas lawm. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thiaj xav los mus txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Kuv thiaj xav kom peb los mus tos tau lub neej uas qhuab qhia peb tej me nyuam zoo ib yam li ntawd, qhia kom me nyuam paub tso siab rau Vajtswv, qhia kom me nyuam paub ntseeg Vajtswv ua neeg tsheej haj tsheej chim. Qhov ntawd yog ib qho uas tshwj xeeb, yam uas peb yuav tsum tau nco ntsoov es txhob ua rau yus cov me nyuam. Qhov ntawd nco ntsoov txhob thuam yus tus me nyuam no na. Ok, kev thuam yus cov me nyuam yog yam uas tsis zoo. Koj sim xav lawv thuam koj seb zoo li cas. Tej zaum peb Hmoob peb nyiam tso dag yus tus me nyuam, yus hu me poj ntxoog me dab tsi los xij peem. Qhov ntawd yog cov lus ua si koj hais rau nws mas kuj tsis luaj twg, zoo tshaj ces koj txhob hais thiab. Tiam sis muaj ib txhia ces nyiam hais tsis ua cas. Lo lus uas kuv hais tias lus thuam no mas me nyuam twb kawm ntawv tsis tshua keej los koj tseem tias ruam, cas koj yuav mus ruam ua luaj. Muaj ib tug ntxhais thaum yug tau los, kuv kuj tsis paub nws lub neej, mas nws pheej quaj taug li. Nws piav rau kuv mloog, nws pheej quaj taug li. Mas lawv txawm pheej cem nws ua niag over no na. Ces yog li ntawd nws thiaj li over mus li na. Ces nws cia li tu siab qhov no li lawm, tu siab tias nws zoo li niag poj ruam xwb. Yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov tias peb hais lo lus twg ces me nyuam yeej tu siab lo lus ntawd li na. Es kom peb tsis txhob hais, kom peb yuav tsum tau mloog, peb yuav tsum tau saib. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd kev thuam yus cov me nyuam yog ib yam uas tsis zoo, yuav ua rau me nyuam qaug zog no na. Peb cov uas ua niam ua txiv Hmoob mas peb nyiam siv lo lus thuam tias niag ruam, cas yuav ruam ua luaj li koj, noob ruam lossis ruam li tej niag neeg uas tsis txawj hais lus li lawm ntag no na. Mas yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tsis txhob thuam li ntawd. Nco ntsoov tias lo lus thuam li no tsis zoo kiag li no na. Tsis tas li ntawd, tsis txhob muab yus tus me nyuam coj mus piv rau lwm tus. Qhov no yog ib yam tsis zoo li thiab. Muaj ib txhia niam thiab txiv mas lawv nyiam nyiam muab yus cov me nyuam coj mus piv rau tus ub tus no li lauj, thiab nyiam hais tias ua cas koj nim zoo tsis cuag luag tus ub tus no li, lossis ntse tsis cuag tus ub tus no li. Tej yam ntawd yuav ua rau me nyuam me siab thiab qaug zog. Tsis tas li ntawd, lawv tseem tu siab rau lawv niam thiab lawv txiv. Mas yog li ntawd peb cov ua niam ua txiv lawm peb yuav tsum nco ntsoov es tsis txhob muab koj tej me nyuam coj mus piv rau tus ub tus no. Yog koj ua li no, me nyuam yuav xav li cas? Yog lawv muab koj piv ne koj xav li cas thiab? Yog ntawd peb cov ua niam ua txiv nco ntsoov tsis txhob muab koj cov me nyuam coj mus piv tias ua cas koj niam ntse tsis cuag niag tod na. Nej ntse tsis cuag niag tod los vim yog niag no tos tsis ntse los vim koj yug tos nws tsis ntse ntshe yog tim koj xwb thiab lauj, rau qhov nws yog koj noob xwb ne. Lawv tod ntse ntse los yog lawv noob ntse na, koj niag no ruam ruam los yog noob ruam na, niag noob ntawd twb yog koj xwb no na. Es tsis txhob muab koj tus me nyuam coj mus piv rau tus ub tus no. Ua li no ces me nyuam yuav tu siab nrho rau koj li no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis tas li ntawd muaj ib yam ntxiv thiab yam uas peb yuav tsum tau nco ntsoov yog txhob quab yuam yus tej me nyuam. Peb cov ua niam ua txiv na, txhob quab yuam yus tej me nyuam na. Thaum uas peb nrog me nyuam sib tham lossis muab kev pom tej yam rau yus cov me nyuam, es yam uas me nyuam xav thiab yam uas peb xav ntawd puav leej yog ib yam, tiam sis nyias ntsia lawm nyias ib seem xwb no na. Mas nco ntsoov tias ces peb yuav tsum tau nco ntsoov tias tsis txhob yuam kom yus tus me nyuam cia li xaiv thiab ua li yus hais ntawd no na. Nco ntsoov tsis txhob ua li ntawd. Nco ntsoov tias, ok, thaum ob leeg pom li cas lawm cia mus raws li ntawd. Yog me nyuam xav tias txiv kuv xav ua li no, txhawb nws lub zog. Yog koj xav tias ua li ko zoo kuj ua mas, sim saib nws ho zoo li cas. Yog tsis zoo wb mam li tham dua, zoo ua Vajtswv tsaug ua ntxiv mus. Yog hais tias yam uas me nyuam ua ntawd es tsis yog li lawm lauj, yus thiaj li yuav yuam tau, yus thiaj tias qhov no tsis tau li na, qhov no koj ua mas phom sij xwb xwb li. Tiam sis txhua yam hauj lwm uas me nyuam ua, peb yuav tsum ua tib zoo saib thiab txhawb me nyuam lub dag lub zog. Tsis yog yuav quab yuam nkaus nkaus xwb. Yog peb ua li ntawd na, zoo li me nyuam tsis muaj kev ywj pheej kiag li os. Ces thaum ntawd lawv yuav txom nyem thiab lawv yuav nyuaj siab kawg nkaus li thiab. Ua rau lawv npau taws, lawv tsis muaj kev ywj pheej, lawv chim rau niam thiab txiv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov ua niam ua txiv nco ntsoov tsis txhob lam quab yuam koj cov me nyuam txhua txhua yam huv tib si li no na. Tsis tas li ntawd qhov plaub tuaj, peb saib yam uas peb yuav tsum tau nco ntsoov txhob ua no na. Qhov ib yog txhob thuam yus tus me nyuam. Qhov ob, txhob muab yus tus me nyuam coj mus piv rau lwm tus. Qhov peb, txhob quab yuam yus tus me nyuam. Thiab qhov plaub peb yuav saib ua ke. Qhov plaub no tias tsis txhob siv tej lus phem, lus tsis zoo. Yog vim li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov ua niam ua txiv no na, koj cov me nyuam hnub no koj los nrog kuv mloog na. Peb cov ua niam ua txiv tsis txhob siv tej lus phem no na. Xws li lus qhov dev qhov npuag li lauj, ces me nyuam niag tsov tom lauj, niag dab ntaus lauj, lossis tej lus uas ua rau me nyuam chim lauj. Muaj ib txhia mas niam txiv tseem cem me nyuam rau yam uas tsis zoo li, muab txhub rau qhov tuag los muaj li. Yog peb ua li ntawd na me nyuam yuav tu siab rau peb cov ua niam ua txiv. Koj cem me nyuam mas cem niag ntsej muag, niag tuag lauj, niag lwj lauj, cem me nyuam qhov dev lauj no na peb cov Hmoob os. Ib txhia twb ntseeg Vajtswv los tseem cem li no thiab no na. Zoo li ob peb hmo tas los lawm kuv tau hais txog me ntsis rau peb. Peb cov ua niam ua txiv tsis yog ua niam ua txiv li no xwb, tej zaum ib txhia ua txiv yawg ua niam pog txiv yawg thiab. Nco ntsoov peb cov ua niam pog txiv yawg, koj tus nyab mas tsis tsim nyog cem ua niag maum dev maum npua thiab no na peb cov kwv tij Hmoob os. Peb cov kwv tij Hmoob muaj ib txhia tus nyab los yus cem, sim neej no tus nyab cem mas niam pog txiv yawg cem li no na. Kuv qhia ncaj rau peb tias qhov uas yog cai tshaj plaws koj yuav ntuas koj tus nyab, koj yuav ntuas li cas, koj yuav nrog tham, mas kuv xav txhawb koj zog li no. Hais cov lus zoo, hais lus txhawb zog xwb, maj mam nrog tham xwb, tsis txhob muab lo lus tias niag maum dev no tawm ntawm koj lub qhov ncauj los rau koj tus nyab ib zaug li no na. Peb yuav tsum hais tej lus zoo, siv cov lus uas txhawb zog, txhawb me nyuam lub zog, cov lus qhuab qhia thiab qhuab ntuas me nyuam kom ntsia me nyuam mus rau qhov zoo, es txhob muab me nyuam ntsia mus rau qhov phem no na. Yog peb ua li ntawd me nyuam yuav ruaj siab rau nws tus kheej no, lus Thaib tias nws maj cai rau nws tus kheej thiab nws yuav tsis ntsia hais tias ua cas nws zoo li ntawd. Niaj hnub nim no muaj cov me nyuam uas lawv yeej tu siab rau lawv tus kheej, lawv tias kuv ces yeej tas li no xwb los. Niam thiab txiv lawv twb saib kuv twb tsis zoo na es nej yuav cas saib tau zoo. Lo lus uas kuv tu siab tshaj plaws twb tsis yog kuv niam lawv hais na. Yog thaum kuv hluas kuv tsis zoo nraug kuv yuag yuag xwb na, kuv mus thov tsib tug ntxhais lawv hais ib yam nkaus xwb kuv siab yeej tu nrho txij thaum ntawd li na. Kuv lub siab yeej tu nrho tias yus yog tib neeg zoo li no, ces txog hnub tuag los yeej kawg zoo li no. Qhov ntawd lawv hais li cas? Qhov lawv hais kuv mas lawv hais tias niag Sawm ntawd mas ceg ntev dhau lawm. Qhov ob, dub dhau lawm, tej zaum thaum ntawd yeej tsis tshua da dej thiab. Qhov peb, pluag dhau lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau niaj hnub nim no peb yeej tseem zoo li ntawd. Thaum twg uas lawv hais tias, ub, cas koj yuav phem kawg li no mas kuv yeej tu siab nrho li na. Tus tib neeg twg uas lawv hais tias koj zoo kawg mas kuv yeej xav zoj tias, o, dag xwb os. Tsis muaj tseeb, tsis muaj ib tug tib neeg hauv ntiaj teb no yuav hais kuv tias koj zoo, tsis muaj. Kuv xav li ntawd. Rau qhov thaum me nyuam yaus los mus txog ntua thaum kuv tseem me me los lawv yeej hu kuv ua niag Sawm Nkhaus Laub, rau qhov yus mus qhov twg yus pheej tsis tshua saib kev na, koj lub qhov muag mas ntsia saud xwb los ib phem yog thaum yus tseem me nyuam tub na, ces yus pheej dawm ntog pig pig poog poog li, lawv tsis ntog yus ntog yus li thiab no ces cov yus nrog lawv mus ua ke ces lawv pheej hais tias niag Sawm Nkhaus Laub. Mas yus cuag nkaus yus saib yus ob txhais twb tsis nkhaus thiab mas, tiam sis mas lawv hais tias yus nkhaus laub txog qeb uas kuv taug kev kuv tsis ntsia tom tej ntsia ntsoov plawv kev lawm, lawv hais tias qhov muag dig los yog ua cas lawm thiab. Mas yog daws kwv tij neej tsa sawv daws, yus twb qaug zog npaum li no, nim no kuv xav txhawb koj lub dag lub zog. Peb cov me nyuam tsis txhob lam tau lam mus cem ua do ua dig no na. Thaum lub ces kuv nkhaus hlaub, ceg ntev, yuag pluag txom nyem, kwv tij lawv tsis muaj, zoo li no xwb mas kuv yeej tu siab txaus. Niaj hnub nim no yus yeej tseem yog xav txog tej no thaum twg yus yeej tseem tu siab nrho li. Tab sis kuv xav qhia rau peb tias nim no peb los laus li no lawm ces tsis luaj twg lawm no na. Tu siab los kav liam li lawm, ces peb ho tu qes ib kuag rau lawm xwb. Tab sis peb cov me nyuam na, peb yuav tsum tau qhuab qhia es txhob siv cov lus tsis zoo li ntawd rau lawv no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, qhov tsib tuaj peb yog tus uas zoo li cas rau peb cov me nyuam no na. Qhov no yog qhov uas tag kis tsaus ntuj yog muaj sij hawm peb yuav kawm txuas qhov no ntxiv. Peb tau kawm txog ob peb yam ua ke los, mas tag kis tsaus ntuj peb yuav kawm txog qhov tias, es yog ntawm koj ua niam ua txiv koj yog tus zoo li cas rau koj cov me nyuam. Qhov no koj yuav tsum tau xav li lawm lauj puas yog? Yog li ntawd tag kis mus se mus hu koj cov phooj ywg kom tuaj nrog peb kawm ua ke, hais tias koj yog niam thiab yog txiv ne, koj yog tus zoo li cas rau koj cov me nyuam. Qhov ntawd yog ib qho tshwj xeeb kawg nkaus li. Kuv pom tau tias peb tsev yim neeg Hmoob tu ncua qhov no kawg nkaus li na. Peb tsis muaj qhov no li. Es peb yuav ua li cas rau peb cov me nyuam nyob rau tiam tshiab nim no ntxiv mus rau yav tom ntej? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm los tau tas li lawm thiab lauj, xyov yog ua cas yuav mus sai tag npaum li no li. Es ib sij huam xwb ces sij hawm twb tas li lawm. Yog ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv thiaj los nrog peb sawv daws sib tham thiab peb kawm ua ke li no xwb. Es tag kis peb mam los mus saib ntxiv yam uas peb tau kawm ua ke los mus ntawd. Peb tau kawm txog dab tsi? Peb rov qab los saib dua ib lwm. Peb tau kawm hais ntsig txog kev qhuab qhia me nyuam, qhia tej me nyuam raws li Vajtswv txoj lus no na. Yam uas peb yuav tsum qhia yog dab tsi, thiab yam uas peb nco ntsoov yuav tsum tsis txhob ua yog dab tsi? Txhob thuam yus cov me nyuam, txhob muab yus cov me nyuam coj mus piv rau lwm tus, txhob quab yuam yus cov me nyuam, txhob siv tej lus phem lus tsis zoo rau yus cov me nyuam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov ob peb yam peb tau kawm ua ke hmo no. Kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb xwb. Vajtswv yuav pab kom peb txawj to taub thiab kom peb cov ua niam ua txiv peb yuav txawj pab peb cov me nyuam mus lawm yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav tso ib zaj nkauj rau peb mloog ua ke thaum kawg no thiab. Zaj nkauj no tias, kuv txiv yog phab ej. Muab zaj nkauj no tso rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke. Thov caw peb sawv daws txoj qab mloog tau. Nyob hauv kuv lub neej kuv muaj ib tug txiv neej khwv kuv qhov hav fwb. Nws yog tus kws muaj txaj ntsiag rau kuv tus kheej, tsham txhua leej txhua tus. Nws zoo li lub kaum kwv roob kuv txhua hnub, nws coj lub qhab ua tau rau kuv tsis txawv. Nws yog kuv lub chaw ca sab, has nws ua tau rau kuv keeb sab. Nws lub suab luag yog peb tsev neeg txuj kev sib sau. Nws yog kuv txiv tug zoo kawg nkaus, nws paub qab hau hauv sab paub qhe. Muaj nws, peb tsev neeg txhaj nyob luag ntxhi. Nws yog kuv txiv kuv tus phab ej, txhua txhia txuj kev nws rau kuv teg. Nws tsis tso kuv tseg, nws tsis pub kuv raug txom nyem. Nws yog kuv lub chaw ca sab, has nws ua tau rau kuv keeb sab. Nws lub suab luag yog peb tsev neeg txuj kev sib sau. Nws yog kuv txiv tug zoo kawg nkaus, nws paub qab hau hauv sab paub qhe. Muaj nws, peb tsev neeg txhaj nyob luag ntxhi. Nws yog kuv txiv kuv tus phab ej, txhua txhia txuj kev nws rau kuv teg. Nws tsis tso kuv tseg, nws tsis pub kuv raug txom nyem. Nws yog kuv txiv tus hlub kuv tshaj, nws yog tus npaj ib puas tsav yam. Muaj nws, luag tej txhaj saib tau peb. Nws yog kuv txiv kuv tus phab ej, txhua txhia txuj kev nws rau kuv teg. Nws tsis tso kuv tseg, nws tsis pub kuv raug txom nyem. Nws tuaj rawv kuv teg, tsis has thaum kuv tau zoo txom nyem. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tau tas lawm thiab ces kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb. Ua ntej uas peb yuav sib ncaim ntawd xav los mus hais ob peb lo lus rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej txhua leej txhia tus huv tib si. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub rooj txhawb siab lossis rooj kawm txog niam tsev thiab txiv tsev rau hnub tim 28 lub 11 hli ntuj txog rau hnub tim 2 lub 12 hli ntuj xyoo 2019 tab tom los yuav txog tom ntej no. Zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus huv tib si. Nej cov uas nyob rau sab Los Tsuas teb, yog muaj leej twg uas xav tuaj nej sau npe rau ntawm Ntsuab Yeej xeem Yaj thiab niam Ntsuab Yeej, lossis Vam Tsheej thiab niam Vam Tsheej, nyob rau ntawm Phoo Nga no na. Nej cov uas hnov nyob ze ntawd nej sam sim mloog lub sij hawm no ces nej nrog ob tug tham tau no na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej cov uas nyob rau sab Viaj Nam teb lossis nyob rau lwm qhov uas nej yuav tuaj, cov uas nyob rau Viaj Nam teb ces nej ho sau ntawv tuaj rau kuv ces kuv yuav qhia tias nej yuav tsum mus ntsib tus twg tus twg no na. Mas yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tau tas lawm ces kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj thiab tsev neeg nej sawv daws txhua tus huv tib si, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj, peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.